Красноярскайга Иван Ярыгин кубагар нороттар кытынагы турнирга бүтэһик капсыһыы хагаланна кыһыл муннуктан икки төгүллээх олимпийска чемпион Абдул Рашид Садулаев кину утарсаачыта күөк муннуктан Шамил Мусаев иккиэн дагестанистар манна дагатан эттэкка бу Красноярскайдагы турнирга Дагестан бөҕөстөрө уһулуччу көрдөрүлэнилэр өскөтүн бу күрэхтэһиге эр дьоҥҥо уон яаһын баар эбит буоллаҕына кинилэр билиҥҥите хэтте кыһыл көмүс мэтээли ыллылар. Ахсыс мэтээл манна кэлэр. Эппитим курдук бөҕөстөр иккиэн Дагестантан сылдьаллар. Ол гынан баран кыһыл көмүс мэтээли Садулаев ылардуу, Мусаев дуу дьону көрүөхпүт. Садулаев былырыын күһүн аанды чемпионатыгар тустан бэһис миэстаҕа тахсыбыта. Итиннэ кини бэйэтин биир дойдулааҕа Бахрейнтан тустар Тажуддиновка хотторбута. Билэрги курдук ол чемпионатка Тажуддинов бастаабыта. Ол кэнниттэн кини операцияламмыта моонутугар уонна этэргэдылы сылаҥара курдук тустубака гынан баран бу Красноярскайга кэлэн кииссэһэдьэр. Уоннатан өскөтүн бу Красноярскайга быйылгы күрэхтэһиге сүрбэ үс дойду бөҕөстөрө кэлэн кыттаһыдьар эбит буоллахтарына эр дьэн күрэхтэһиитигэр саамай улахан ааттаах суоллаах киһинэн бу Садулаев буолар. Билэргит курдук кини икки төгүллээх олимпийска чемпион. Манна сыһыары тутан эттэххэ эр дьоҥҥо күрэхтэһиигэ икки олимпийска чемпион кытынна ол курдук эмиэ Дагестантан сылдьар Заур Угуев биэн сэтти килэҕэ бастаабыта. Токиотааҕы олимпиада чемпиона. Билэргит курдук ити биэн сэтте уонна тоҕуган сэтте киилэргэ Россия олимпиадаҕа путевкалаах. Ол путевкалары чуолаан Заур Угуев уонна Абдул Рашид Садулаев аҕалбыттара. Ол гынан баран билиҥҥите Россия тустууктара олимпиадаҕа кытталлара чопчу биллибэт. Аан дойду дүнэн быһыы майгы уустугун бары билэр буолуохтааххыт. Капсыһыыбытыгар төнүннэххэ биир нуул ахсаанынан Садулаев кыайан иһэр киниэхэ тус тренерэ Шамил Омаров сүбэлиир уонна Магомед Курбаналиев аанда дуу чемпиона. Дьонан эппитим курдук Дагестаннар бу күрэхтэһиигэ аҕыс кыһыл көмүс мэтээли ыллар. Түргэн Садулаев сүрдээх түргэн надылаах кэмҥэ түллэҥнээн олох сүрдээх сытыытык хамсанар. Дьэ итиннэ киниэхэ чука биэриэхтээҕэ этилэр дьэ. Атака киирэн баран табулуоҕа очкууну турарбаттылар. Туоҕар эмэ күөр баар эбит. Ити эргитиитигэр икки баалы бириэххэ сөбэтэ Садулаевка
тоҕо дьэтэрги кини үөһää дьуута. Шамиль Мусаев биирдэ бу ярыыгын турниригэр кыйан турардаах. Ол гынан баран ол күрәкте хиттен кәниттен киниһин элбэхтик туһунна даҕаны улаханнык көрдөрүүт сайдан кэлбэтэ дьиэ көһөп. Хаддара тустар таһыма биир таһымга турар. Так ити камсаныыга Садулаевка икеннерер кили баал биирбитерибит. Онон үсиккиге Абдул-Рашид Садулаев кыйан иһэр. Окчук үстэ камсаны. Өссекки баал. Бесиккиге болла. Бесиккиге икки тугуллаах олимпийская чемпион кыйан иһэр. Капсыһыы битерэ биэһэнчэһэ күндэ хаалла. Уан 5 секундэ. Капсыһыы биттэ. 5-2 сааннан кыйыны этистэ Абдул-Рашид Садулаев. Уанна Иван Ярыыгын кулбагын кыйылааганан болла. Турнир саамай улахан аттаах суоллаах боҕоһө.